Ольгинскӕйы доны фарста ахсджиаг рагӕй у. Куы сӕм ӕппындӕр нӕ кӕлы, куы та зына-нӕзынайӕ. Адӕм сӕ уавӕрыл арӕх кӕй хъаст кодтой, уымӕ гӕсгӕ хъӕуы доны хӕтӕлтӕ ивын райдыдтой. Фӕлӕ ацы фарста бынтондӕр аиуварс кӕнын нӕ рауад. Чи у аххосджын? Арӕзтадон ӕмӕ цалцӕггӕнӕн организаци ӕви ног доны хызӕг йӕхимӕ чи нӕма бауагъта, уыцы цӕрджытӕ? Уавӕр сбӕлвырд кӕныныл бацархайдта не сфӕлдыстадон къорд. Сӕйраг куыстытӕ Ольгинскӕйы апрелы кӕрон фесты. Ног донуадзӕн системӕ бауагътой 300 хӕдзармӕ. Уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стыр цины хабар у. Фӕлӕ бынӕттон цӕрджытӕ уӕддӕр тыхсынц. Донарӕхӕй дон уӕддӕр нӕй. Тотраты Зоя зӕрдиагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсы къӕвдамӕ. Уӕд кӕд къранты доны ӕртах уӕддӕр фӕзынид. Краны открываю, нет воды. Вот таким ковшем поливаю на себя. Арӕзтадон организацийы кусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уыдонӕн сӕ хӕс уыд доны хӕтӕлтӕ хӕдзӕрттӕм саразын. Фӕлӕ дзы цӕмӕй дон фӕзына, ууыл та цӕрджытӕ сӕхӕдӕг хъуамӕ бацархайой, ома йӕ бауадзынӕн бафидой. Уыимӕ ма сын зӕрдӕтӕ ӕлхӕдтой, зынаргъ не сты, зӕгъгӕ. Уӕдӕ сын бынӕттон администрацийы дӕр фехъусын кодтой, хъуыддаг дарддӕр сӕхицӕй аразгӕ кӕй у. Ног трубамӕ йын шланг рауагътой ӕмӕ йӕ хӕдзармӕ уагъд кӕм у, уырдӕм ӕй йӕ хъӕуы ӕрмӕстдӕр баиу кӕнын. Ис дзы ног системӕ, ис дон, мӕ йордӕм баиу кӕнын ӕй хъӕуы ӕрмӕстдӕр, ӕмӕ йӕм уыдзӕни дон. Мах дӕр дзурӕм, ӕз дӕр сын дзурын, чи кусы, дон дӕр сын дзурӕм. Бауадзут ӕй, мӕнӕ цалынмӕ ам техникӕйы, трактори, уӕдмӕ йӕ бауадзут, мах дӕр уӕм фӕкӕсдзыстӕм, зӕгъгӕ. Мӕ кӕмӕ фӕрӕзтӕ нӕй, кӕмӕн ӕндӕр хабӕрттӕ, чи куысты вӕййы бон-изӕрмӕ мӕ Кӕмӕн йӕ бон уыди, афтӕ йӕ уагъта. Ног донуадзӕн системӕ кӕй хӕдзӕрттӕм бауагътой, уыдонӕн сӕ хъуыддаг дзӕвгар фӕрогдӕр. Ӕндӕр уавӕры сты зӕронд системӕйы чи пайда кӕны, уыдон. Иутӕ донӕй парахатӕй пайда кӕнынц, суанг ма йӕ сӕ цӕхӕрадӕттӕм дӕр ауадзынц. Уӕдмӕ та цӕрджыты иннӕ хай донмӕ кувӕгау цӕры. Хъӕуы иу хайы адӕммӕ хаттӕй-хатт дон нуазынмӕ дӕр нӕ вӕййы. Арӕзтадон организацийы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй цӕрджытӕ цас фылдӕр пайда кӕной ног донуадзӕн системӕйӕ, уыйбӕрц зӕронд системӕ хуыздӕр кусдзӕн. Уый та се ппӕт уавӕр дзӕвгар фӕрогдӕр кӕндзӕн. Афӕдзы кӕронмӕ доны хӕтӕлтӕ хъуамӕ ивд ӕрцӕуой ӕгас хъӕу дӕр, фӕлӕ та ам дӕр къуылымпыдзинад ис, ӕхца фесты. Министр сельского хозяйства. Хъӕууон хӕдзарады министр Уазиты Хъазыбег ӕхцайы фӕрӕзты бацагурыны фӕдыл ацыд Мӕскуымӕ. Уым хъуамӕ ӕмбӕлгӕ адӕмимӕ ӕрдзура ацы фарстайыл, цӕмӕй ӕппӕт ацы куыстытӕ кӕронмӕ хӕстгонд ӕрцӕуой, уый тыххӕй хъӕуы 63 милуан сомы. Нӕ зонын, рауайдзӕн ын ӕви нӕ, кӕд ын ацы аз исты рауайа, уӕд куыстытӕ ацы аз фӕуыдзыстӕм, кӕд нӕ, уӕд та иннӕ аз. Фӕлӕ уал цалынмӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ нӕй, уӕдмӕ дондзӕуӕн хызӕг аразджытӕ сӕ къухтӕ кӕрӕдзиуыл ӕрхойгӕйӕ куыстытӕ кондыл нымайынц. Иннӕмӕй сараздзысты 102 тоннӕйы кӕм цӕуы, ахӕм доны ӕлхъывдады мӕсыг. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ бирӕ куыстытӕ аразджытӕ сӕхи хардзӕй кӕнынц, фӕнды сӕ цӕрджытӕн баххуыс кӕнын. Фӕлӕ уыдонӕн дӕр сӕ бон цас у. Фарста хауы коммуналон лӕггӕдты службӕмӕ дӕр, цӕрджытӕн сӕхимӕ дӕр. Кӕд иу хӕдзары дон нӕ кӕлы, уӕд уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ сыхаг хӕдзары дон парахатӕй кӕлы. Хъӕуы администраци радон хатт сиды цӕрджытӕм доныл куыд ауӕрдой, уымӕ. Гӕззаты Зӕринӕ, Томайты Аланӕ, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ.